Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Kalati Kalati ngan paruk a hme pariat. Pumsa duhnak lo i atu ahcun thihnak kha zun lai i thlarau lo i atu ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Korin kuat khat a ngan pakua a hme 27. Zuamnak hmun ah i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung in a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai ing ti phang in ka pum cu ka hrem i fek tein ka uk. Kan cathiang relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thang thluachuahnak kan pek piak ṭhan rih ko seh. Tuzan ah hi bia kan i ruah dingmi tlangtar ah van tar ka duhmi cu nihin ni ah zumtu nang le kei hi kan zumhnak hi Bawipa sinah phan seh Bawipa nih cuai kan thlai seh cuai thlai kan tling hnga maw timi te kha ruahṭi awkah van chim ka duhmi si. Le Pathian nih hin kan nunnak ah rian a ṭuan ning aa dang cio le keimah nih hin a thawngṭha chim ka thiam hna seh law zeithla ka chim hnga ti zong khin khurkhua ka ruat theng lo. Thawngṭha chim hi kan Khrihfabu vei khat khat can ka thiah te lai la zeithla ka chim hnga ti zong khin khurkhua ka ruat theng lo. Amah te chim lo kho lo dirhmun khin kan nunnak ah khin a van rat tikah Voikhat cu kum hram thawk ka ah khan lani rian kan ṭuan lengmang lio ah atu na zumhnak hi cuai ah thlai seh le tling hnga maw timi kha kan nunnak khan hong ra. Na ka thakhat a van um tikah khan voikhat cu atu kan pastor pa nih hin kan Khrihfabu ah Pathian nih zing ah thawngṭha a chim. Thawngṭha a chim lio ah Mathai chung zongah ummi, Marka chung zongah ummi, Luka chung zongah ummi ah khin Mathai chung theng ka van lak lai. Mathai a ngan pahra a me 37 nak zawn. Ahohmanh a nu siseh a pa siseh a daw deuhmi cu ka hnu zultu si awk an tlak lo. Ahohmanh a fanu siseh a fapa siseh a daw deuhmi cu ka hnu zultu si awk an tlak lo timi te khi Bible caang a relmi ah khan a van rel chihmi ah khan a van chimmi ah khan ka nunnak ah nihin ni ah zumtu kan nunnak hi Pathian hmai ah cuai thlai siseh la kan kan tling hnga maw ti khurkhua ka ruah lengmang lio caan ah cun a van chim le ka nunnak a van ka tongh tukmi cu amah nih cun keimah nih ka zumhnak le keimah nih ka pomnak ah cun ahohmanh a nu siseh a pa siseh keimah nak ah a daw deuhmi cu kan hnu zultu si awk an i tlak lo ahohmanh a chungkhar siseh a daw deuhmi cu kan hnu zultu si awk an i tlak lo timi khi keimah nih ka ruahnak ah cun thlarau duhnak lo i kan tuhmi le pumsa duhnak lo i kan tuhmi ah cuai kan thlai i thlarau duhnak nih a lerhmi dah poah ah khin cucu kaltak a si ti a van timi te nih khan ka nunnak a ka tongh tuk le he mati a khi ka ngaihchia chia tuk le atu i a chimmi bia te cu zeitik mah ah khin ka thinlung chungah ka thih hlan lo ah ka philh lo ding thawngṭha minung ah a cang. Le cu ti he tahchunh in cun nihin ni a zumtu mi hna kan nunnak hi caan kan piak ning ah siseh, cun a bia kan chimnak ah siseh, asiloah chaw le van Bawipa kan thangṭhatnak ah siseh, Bawipa hmai ah caan cuai thlai ah kan tling hnga maw timi kha tlangtar lawnglawng kha phun thum in ka van chim ta ṭhan lai le cu khawh cun amah Bible bia kan rel leimi khan kan van kal lai. Zeicahtiah zaangfahnak tein a caan zong cu pariat in khan ka van thawk ko le kan nih hna hi hla nan duh ai lai tin kan thawng chim ding te hna zong kha a tawi lai kan van chim ahcun khi a lak palo ah khan ngai awk tlak lo in khan a chim ding kan si caah khan a tawi zong kha chim zel thiam lomi kan si caah khan zaangfahnak te lungsau thinfual khan rak ngaihpiaknak lai ding in khan kan van sawm hna. Le nihin ni ah caan kan pek ning ah hin teh nang nang na zuk nangmah na sining keimah ka sining ah nan ruat. Zuat ram ah hika hmun ah kan ra hna. Lai lei ah kan sining le hika kan sining ca aa dang tuk, kan chun aa dang, kan zan aa dang, kan rian ṭuanmi zong aa dang, kan ṭuan ning zong aa dang tikah a cheu cu company ah zarhpini rian ṭuanmi an um, a cheu cu a ṭuan lomi an um tikah A tam deuh cu zarhpini ah rian ṭuan loin zarhpini ah amah pum pum hmaan tein aa pummi kha kan va si ko. Sihmanhsehlaw a cheu cu zarhpini zong ah pum kho lo in ummi an um. Cu pinah a tam deuh a dang le bang cu hika hmunhma an phak tikah a phan kami hna cu sushi dawr kan tuah ti dawr dang kan tuah an ti tikah meikhan hmanh Pathian thangṭhatnak tlang thiang an chuak kho lo. Khi tikah kan pastor te zong nih a hau hau hmanh nih Pathian ni ah hin rian ṭuan hlah u law tiah hau hmanh nan kan ti ngam lo zeicahtiah an kan ti ngam lai lo. Rianṭuan hlah an kan ti tikah kanmah nih kan ṭuan lo tikah anmah nih cun kan nikhat ni hlawh hmanh an kan pe kho fawn lai lo. An kan ti tikah anmah lam kha hruh kan changter fawn hna lai. Khikhi a si tikah khin teh zeithla nihin ni ah atu Pathian hmai ah cuai thlai va si seh law zeipaoh kan tuahmi kha bia kha kan ceih te lai tikah khikhi ah khin teh ah zuat ram ah hin na um ko le nan sining pei ma aa khat fom lo cu mei ah tiah Pathian nih amah kan thangṭhat lomi ah khin teh Bawipa nih a kan ngaithiam hnga maw timi zong hi khurkhuar ruak ngaingai um timi hi ka ruat. A ṭim cu susi dawr hna kan tuah tikah he matia cheuhra cheukhat tampi kan thawh ko cheuhra cheukhat kan thawh tikah kanmah zong nih kan thinlung tein kan timi cu an an ti tikah kan pum cu biakinn ah a phan lo natein kan chaw kan va le asiloah kan thinlung te cu biakinn ah a phan ko tiah khin kan ti tikah te khi a si hnga maw? Exodus a ngan pakul chungah ni sarihnak ni cu Bawipa Pathian caah va hmang ti kha a um. Deuteronomy a ngan panga chung zongah nawlbia pahra khan kha aa ṭialmi a si tikah hi te nang zeitlak na nunnak ah na ruahmi a si. Atu te cu ṭhaṭha pa hi susi dawr va ṭuan seh. He ma tiah cheuhra cheukhat hna zarh khat ah thong hna tho ko seh. Sihmanhsehlaw khi a thawh tikah khin kannih kan Khrihfabu a hruaitu zongah kan herh lo zeihmanh ah kan herh lo tikah amah aa pumh lo ruangah zeihmanh ah khin kan chambau hlei lo tikah khin Khrihfa upa hna le dangdang nan cheuhra cheukhat hna tampi a thawh tikah a a ṭha ngai ko tiah kan vai lawm men ko hnga. Sihmanhsehlaw keimah nih ka ruahnak ah cun ka zumhnak ah cun ṭha pa hrimhrim kha a pum hrimhrim in amah thangṭhatnak tlang thiang ah a chuakmi kha Bawipa nih a duh deuh hrimhrim cathiang zongah ka hmuhmi a si timi kha caan kan peknak kongah khan caan kongah pakhatnak kha van chim ka duh. Cucun caan kong ṭhiamṭhiam ah atu zongah Pathian nih cu Samar hlei sung nih a chimmi ka ngaimi ka nunnak ah ka duh tukmi cu cheuhra cheukhat hi amah ta a si tikah cheuhra cheukhat kan pekmi hna hi Pathian thluachuah hmuhnak si hlah u tiah a rak kan timi he pehpar in atu Pathian nih cu amah thangṭhatnak ni a si tikah kan thangṭhat awk a si. Le thluachuah hmuhnak taktak tiah kan timi cu a hlei deuh in atu zarh kan i zan te hna kan van i pumhmi bantuk nungbu nih zarh hnih ah voikhat thlacamnak kan tuahmi bantuk tete hna kan i telmi khi cuai thlai ah cuai khat ah ṭikal zakhat um si ko pakhat pahnih te tel a va lak tu a si ko lai timi khi ka ruat. Le atu zongah nubu nih zarh hnih ah voikhat thlacamnak kan tuahmi ah hin Bible ca chung ah GCBC Khrihfabu nih zarhtin zan ah pumhnak tuah hna seh nubu nih zarh hnih voikhat ah tuah hna seh ti cu um lo nain lamkaltu a ngan pahnih chungah Pentecost ni ah Peter thawngṭha chimmi mi thongthum lenglo an piangthar tikah khan he ma tiah hmunkhat te a zummi vialte cu an i pum i hmunkhat te ah an thil kha an i hrawmmi Pathian kha nifatin tein an thangṭhat timi kan hmuh. Le cu ve bantukin cun pumhnak khawmhnak kan tuahmi a hlei in kan tuahmi te hna zong kha cuticun takhan tuah tiah GCBC cu a Bible cu chungah aa ṭhial lo nain a duhmi caan kan peknak khan a zeitipi kan va cam khawh lo le zeitipi kan va tuah khawh lo hmanh ah a langmi hi aa tel ko lai timi kha caan kong ah van chim ka duh. Cun a bia kan chimnak kong ah voikhat cu thawngṭha chimtu pa pakhat nih thawngṭha a chim. Thawngṭha a chimmi cu thawngṭha chimtu hna hi kan i Pathian biachimtu hna hi kan i ralring tuk awk a si zeicahtiah biaceih ni ah hin a ngaitu nakin a chimtu hi Baibal ca a ning lo le a cang lo i kan kalpi a si ahcun dantatnak kan tuah te lai tiah a ti le keimah zong cu a chim cun ka cu ra tuk tuk le kei hi nubu thlacamnak te kip ah mei ka thinlung ah a chuakmi paoh chim le vei ka hmang tikah hin hi bang hi Jesuh Khrih sinah Pathian sinah ka va kal tikah hin dantatnak hnga a si lai maw timi khi khurkhua khi tampi ka ruat. Cu he pehpar in cun voikhat ah thawngṭha chimtu pa pakhat ṭhiamṭhiam nih thawngṭha a chimmi cu zeidah a si tiah cun Zumtu mi hna hi kan karhlannak kan lamtluan ah hin kan tuah dingmi a tampi. Pumhnak khawmhnak ah hallelujah va ti le amen va ti lawnglawng khi piakthar a si lo a dang khi tuah awk a tampi tiah a ti. Cu a chimmi cu ka duh tuk a si ko tiah ka ti. Ka fale hna zong he ka cawnpiak lengmang mi hna cu Johan thawngṭha a ngan 13 chung i nawl thar kan piak hna pakhat le pakhat i daw u. Pakhat le pakhat nan i dawt i nan zawn nan i ruah ahcun khi hna khi amah a zultu a si tiah mi nan ti hna lai timi te khi ka cawnpiak hna. He ba te kei nan nu pumnak khomnak ah hallelujah amen tiah kan ti kan vei. Zat ni zan kan i pum kan ti Pathian nih chun kan i pum kan ti pum la khom kar hrelh lo kan ti i innchungkhar khar ve buaibai kan um ahcun a si khawh ṭung lo tiah khin ka duh tukmi a si ko. Le cu pehpar ah a van chim ṭhanmi cu hallelujah tiang mang cu a ol tukmi si. Vei zakhat hmanh hi ka fale kha hallelujah tiah ti u law ka au ter hna lai a van ti. Na kha a chim lio ah khan a ruah ton awk khi biatak tak in ka rak thei lo nain tukum kum thong ni le kum 14 ah ka nunnak ah hallelujah nun kha Pathian nih a van ka piak ve tikah khan ah kha a chimmi kha atu ah hallelujah te cu kan fale te hna i kha hallelujah amen ti u ti te hna si la capo puar pang an ti khawh tuk ko lai sihmanhsehlaw pumhnak khawmhnak te hna hallelujah amen ti khi mi thaw sa hoi cung tum nih thawngṭha chimmi ka nunnak ah um tukmi cu ah thawngṭha chim paohpaoh hi a ṭha ṭhu lo a ti. Zeicahtiah ka nu cu aa pum lengmang lo hong le thawngṭha chim a ṭha maw ka ti le pum a ṭha ko tiah ti viar le ka nu thawngṭha chim hi nangmah nih hin a ṭha le a ṭha lo na nunnak ah thleidan khawhnak um lo ruangah hlah maw a si a ṭha ko na ti viar tiah ka ti. Le ka hei chim duhmi cu thawngṭha chim paohpaoh nih khin kan nunnak ah hallelujah amen tinak nun zong kha kan pe kho lo. Kanmah zong kapkhat lei ah kan chambau i thlacam nun he kan thawh lo bia le kan nun a hui bia zong a si ko lai natein. He matiah thawngṭha chimtu hna nih thlarau lam biatak in kan cawnpiak ahcun kan nunnak khan hallelujah amen kha tein a rami a si ko. Le kha kha a si tikah capo puar pang sawn hallelujah amen ti te hna khi zei kan ti lai. Cathiang chungah kan hmuhmi cu atu ka chim ciami Deuteronomy chung he Exodus chungah khan na Pathian min a sawhsawh lo va hmang hlah. Na Pathian min ningcang lo in hmang hlah timi kha um tikah khan hi thil te hna zong hi Pathian biachimtu hna nih hin kha bantuk thil kan chim tikah khan thlarau kal ning a si ma si lo timi kha kan nunnak ah kan ruak ngaingai a si timi kha kan chim ka duh. Le cun pakhat nih a chim ṭhanmi cu evangelist caan saupi ka ṭuan le pastor ka hon ṭuan cang a ti. Evangelist ṭuan ning le pastor ṭuan ning cu a lam aa dang ti a ti. Le cu Evangelist timi cu Bible caah prophet bantuk in an si kan an si. Cun pastor cu tlangbawi bantuk an si ti a ti. Evangelist kan si lio ahcun Pathian biatak in thawngṭha kha he ma tiah kan chim ko le kan chim tikah minung mi tampi zong kha an piangthar a tlu tawk an tlu piangthar tawk an piangthar thlarau zong tampi tlau zong kan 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 tlai. Pastor kan han ṭuan tikah cun ka khan ti ngam si ti lo a ti. Maya Zuri bu le piangthar lo i a thimi zong khi an chungkhar an ngaihchiat awk lai ti phang ah vancung khua a kai ko hmanh maw tiah khan chim a hau tiah a ti. Na cu ka nunnak khan aa pai tuk fawn le cucu Johan thawngṭha a ngan pathum chungah a hau man ti le thlarau in hrin ṭhan a si lomi cu vancung pennak nan hmu lai lo timi kha a um ko ṭung. Atu i pastor kan si ai pat ti i chungkhar an ngaihchiat awk lai ti phang i zuri bu le hrin ṭhan lo i piangthar a ummi zong a thimi zong vancung khua a kai ko hmanh maw timi chim cu dah khakha te a zumh Pathian hmai ah a thi hnu a cuai thlai a va si tikah a va kal tikah khin evangelist a si lio i a thawngṭha chimmi kha maw cuai thlai ah a tam deuh hnga pastor a ṭuan hnu i a thawngṭha chimmi kha timi kha ka nunnak ah aa pai. Cucun a pahnihnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu a pathumnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu chaw le va kan piak ning kong ah hin teh Ṭhaṭha pa zong nih ka ti ṭheo. Kan nih chung cu Bawipa caah kan thawh kan hmurmi te hna a chim chim awk zongah a tlak lo. Hawi nih cun full step zual cham le vei cham te hna in hema te mission rian an ṭuan le kan nih chungkhar cu atu an Bawipa nih kan dawt tuk a thluachuahnak kan hmuhmi chung in Bawipa hi kan thangṭhat le cheuhra cheukhat zong hi a ning le cak zong kan tho bal lai lo a zum zong kan zum lo. Zatlak puicimnak hna inn man bil man pe awk naih lo hna van um van ṭhu van dir si law zeitindah kan innchungkhur khang nih hin Pathian kan thangṭhat kho ngan chiah ka zong kan ti kho lai lo tiah ka ti ṭheo. Le mei khat ah Paul zatung lian saza zatung lian a hong tung ah khan kan pathum in cun kan leng kan leng lio ah cun Paul zatung lian nih cun kan timi cu Jesuh Khrih nih hin a si zongah dawtnak in a kan dawt ti rumro ah tuchan ah kan i tlaih awk a si ti lo. A ruangah dawtnak in kanmah nih kan dawt ve ruangah kan dawt awk a si. Cu si caah cun Lai lei a herhmi thaw le bur zong a si a phunphun he ma tiah nan van i zuam lai. Cu pinah cheuhra cheukhat bang a tlolh in tlolh lo nan thawh lai tiah chim bang nan hau lai tiah ka ti lo tiah a ti. Cu lio ah cun kan pahnih in cun zuat ram har ning le sining cheuhra cheukhat thawh hmanh um lo cun um lo taktak a si ko timi kan hei ti lengmang le. Ṭhaṭha pa nih khan a van i thawhmi cu voikhat ah pa pakhat a um a ti tlangval a si ti. Rian kha a ṭuan. A rianṭuan mi visit kha chia chin lengmang. Motor kha aa cawk, motor thar kha aa cawk tikah khan a rianṭuan mi visit a chiat tikah cheuhra cheukhat pek awk cu a um lo tikah khan cheuhra cheukhat a pek tikah cun a motor kha dawh ding a si tikah khakha a pe hnga ma pe lo tiah kan i el len le mei ah kan kaan cun pek awk a si ti cu kan ti ko nain kan thinlung in cun pek cu a har ngai lo aw tiah khan a ti. Na cu cun keimah zong nih zuat khua lei ah cun khualtlawng lam rit tel vok zot ar zot cu kha bantuk phaisa kan hmu lai tiah hmailei caan ruahchan awk um hika hmun ah cun ruahchan awk pakhat hmanh um lo le a zei si hmanh ah amah nih a pek ahcun a motor an dawh taktak ko lai cu te timi khi khurkhua ka ruah lio ah khan kan nunnak ah cungcung pa te in kan van i thawh i tlang lawng kan van phit lio bak ah kan hnu ah ka to ka thinlung ah Bawipa nih bia ka ruah lai timi cu ziah Elisa sinin nuhmui nu chiti thawl vialte a khahtertu kha Pathian a si lo maw?